mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni so programu yathu ine yakudziwa Baibulo Langa. Programu yathu ya tsiku la lero mwiso ndine monga manthawi zonse mbalo wanu Vinjero Ugondwe. Tikumbukeni programu imene yamatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu. Monga someta khatu fotokozera muja mukhoza kukhala inu mumafuna kapena muli ndi munthu wina amene mudziwa akhoza kukhala kuti amafuna kudzaphunzira ku Lilongwe School of Biblical Studies kwa zaka ziwiri. Skulu imene ndi yaulere, munthu akhale wampingo wa Khristu, akhale ndi certificate yake ya form 4. Akatero akhoza kutidziwitsa pa nambala imene tipereke kumapeto kwa programu yathu. Nambala imeneyo mudzathandizidwa mafunso onse amene mungakhale nawo ngati mungakhale mufuna kudzaphunzira nawo. Amene angafuna kudzaphunzira nawo azindikire skulu imene idzayambanso, class imene idzayamba mu chaka cha 2025 January. Kutanthauza kuti ndi nthawi yayitali imene ukhoza kukonzekera kuti udzidziwa kuti chaka chamawa mu January kubwera ku skulu kumeneko. Ndi mwina ndinu, mwina ndi abale anu, mwina ndi azanu ampingo wa Khristu amene akhozofuna mwayi ngati umenewo, adziwitseni ndipo mwapatse nambala imene tipereke pamapeto imene akhoza kufunsa komanso kuyankhidwa mafunso onse amene ngakhale nawo. Tikumbukeni programu imene yakudziwa Baibulo Langa takhala kuphunzirabe kuchokera ku zozizwitsa zimene Yesu wakhala kapena anakhala akuchita. Ndipo takhala tikuonapo maphunziro ambiri amene inu ndi inenso tingakhale nawo pa zozizwitsa zimenezi. Tiyamikire kwa tonse amene makhala tuyitsatira, kwa tonse amene makhala mafunso osiyanasiyana amene matifunsa, chifukwa zimatilimbikitsanso na ife amene timapanga programu imene komanso amene amathandiza programu imene kuti athu apitirizabe makamaka chifukwa cha zinthu zimenenso anthu tikuziona. Pamene tupitirizabe kuona pa zozizwitsa zimene Yesu anachita, lero tifuna tiphunzirepo ya zozizwitsa china chimene Yesu anachita chimene timachipeza buku la Yohane chapter chake cha 5. Yohane chapter 5 verse yake ya 1 mpaka verse yake ya 16 ndipopezapo Yesu anachitanso ntchito zozizwitsa kwambiri chimenenso ambiri mwina timachidziwa, koma pali maphunziro ambiri amene inu ndine tingaphunzireponso kwa lero. Tikumbukire kuti Yesu pokhala mu Yuda amayenera kutsatiranso zikondwerero zina zimene Ayuda amakhala nazo. Monga tikaona pa buku la Deuteronomy chapter 16 verse ya 16 anafotokozapo za zikondwerero zitatu zina zimene Ayuda amakhala nazo, monga chikondwerero cha misasa, komanso chikondwerero chopanda mkate wotupitsa, komanso chikondwerero cha Sabata, zimene wina aliyense mu Yuda wamuna amayembekezera kukachita nawo zikondwerero zimenezi. Ndi Yesu pobadwa pokhala mu Yuda akudzapezanso zina mwa zikondwerero zimenezi zimene Ayuda amachita pa nthawi imeneyo. Ndi tikaona buku la Yohane chapter 5 verse 1 tipeza kuti Yesu analinso pa chikondwerero chimodzi, ngakhale Yohane sanachitchule kuti kodi chinali chikondwerero chanji, komabe Baibulo Yohane polemba anangomba zoti chinali chikondwerero. Ndi tipeza kunena kuti Yesu ali pa chikondwerero, wabwera ngati Myuda, komabe cholinga chathu kwambiri sitifuna kukamba za chikondwerero chimene chayi, koma tifuna kukamba za zinthu zimene zinachitika pamene Yesu anali pa chikondwerero zimenezi. Monga tikudziwa pa chikondwerero chimenechi tikaona pa verse ya 16 unali tsiku la Sabata, komanso tikaonanso pa zinthu zina zozizwitsa zimene Yesu amachita, ndi zambiri sizimatha bwino zinthu zoti amachita pa tsiku la Sabata. Tikaona buku la Mateyu chapter 12 verse 9 mpaka 14, Luka chapter 13 verse 10 mpaka 17, tipeza kuti sizimatha bwino ndithu. Amatokha wachita zozizwitsa, anthu ena akusangalala, koma makhala anthu ena samakugwirizana nazo. Ndipo mapeto pake zimene Yesu achita zabwino sizimakhala zinthu zabwino kwa anthu ena. Ndipo zoti Yesu ali pa chikondwerero, koma monga mmene sitifuna kukamba za chikondwerero, koma tifuna tikambe pa zinthu zimene Yesu anachita pa tsiku la chikondwerero chimenecho kuti panachitika zotani. Tikati tione pa verse ya 1 buku la Yohane chapter 5 akunena kuti zitapita izi panali chikondwerero cha Ayuda, ndipo Yesu anakwera kunka ku Yerusalemu. Ndipo tipeza kuti pa chikondwerero cha Ayuda Yesu sali pomwepo, ndi zimene akufuna kutipatsa chithunzi chimenechi. Monga pa zozizwitsa zonse zimene Yesu anali nkuchita, tipeza kunena kuti Yohane pamene amalemba zimenezi pa verse yake 2 anafotokozaponso pa verse yake 2, koma pali thamando Yerusalemu mu chipata cha nkhosa lotchedwa mu Chiheberi Betesida, lili pa makonde asanu. Ndi Yohane afuna tipatse chithunzi choti zimene Yesu achita papazi mudziwe kuti zinachitika malo awo. Akuti munali muthamando mu Yerusalemu, komanso pamenepo panali chipata cha
cha nkhosa lotchedwa mu Chiheberi Betesaida lili ndi makondwe asanu. Ndiye Yohane afuna kuti kwa munthu amene analowako malo amenewa ndera akumpatsa chithunzi kuti izi zimene anachita Yesuzi zinachitika pamalo apa penipeni. Ndi zimene afuna kufotokoza Yohane. Akakamba za chipata cha nkhosa amafuna kuti patsa chithunzi chonena kuti azathu akamapereka nsembe nkhosa zimalowera pa chipata pamenepo. Ndiye akufotokoza kuti chipata cha nkhosa. Ndiye kwa Myuda amene amadziwa bwino akangoti ukalowere ku chipata cha nkhosa ndiye sumakalowera kuti mazoti timalowera uku. Ndiye Yohane afuna kupereka chithunzi izizi zimachitika pa malo amenewa. Komanso akambapo za thamando. Thamando anali malo amene makhalapo madzi imene masiku ano tingafotokoze ngati pool. Imene yoti anthu mamanga pali madzi. Ndi Ayudanso analinso ndi malo ngati amenewo. Ndiye tikuona kuti izizi zikuchitika pamalo. Ndiye Yesu akutipatsa Yohane akutipatsa chithunzi chenicheni chogwirika kuti izi zinachitika apa. Pa verse yake 3, mmenemo munagona khamu lalikulu la anthu odwala, akhungu, opunduka miyendo, opuwala. Akuti tsopano atafotokoza za pamene pamachitika zozizwitsa zija, Yohane akunena kuti pamenepa panali anthu a mitundu iyi: osaona, olumala, opuwala, komanso anthu odwala anali pamenepo. Ndiye munthu ngofunsa kuti kodi anthu amenewa makachita chani mmenemo? Anthu amenewa makafunapo chani? Mukati muona anthu osewa ndoti ali ndi mavuto osiyanasiyana amene mwina amayembekezera kuti akapeza chithandizo. Tikachoka verse 3, Baibulo lathu lachichewa pali chinthu china chimene timayeneranso kuti chimvetsetse buku la Yohane chapter 5. Tikapeza kuti Baibulo lathu lachichewa tikapeza kuti verse 4 mulibemo. Inangochoka verse 3 ukafika verse 5. Komabe tikabwera Baibulo la Chingerezi verse 4 ilimo. Mama ka version ya New King James Version verse 4 ilimo. Koma muchichewa chathu verse 4 mulibe. Ndiye tingopeza kuti anthu akhala amavuto osewa, olumala, opuwala, odwala ali pamenepo. Kena ukafika verse 5 fonse zoti kodi anthu amakhala afuna chani kapena patachitika chani pa verse 4 muchichewa mwathu muli choncho. Koma mu English mu New King James Version zilimo. Komabe pa verse 4 panalembedwa zonena kuti anthu amakhala pamenepa chifukwa choti amakhulupirira kuti muthamando muja mubu munali madzi muja pamabwera ngelo. Ndiye ngelo amazunguza madzi. Ndiye munthu akajowera mmene muja kugunda madzi aja amachira. Ndiye chifukwa pa verse 3 tupeza anthu osewa ali mavuto awo anali pamenepo pafupi pa thamando kudikirira. Ndiye amadikira kuti akuti pamabwera ngelo akabwera akazunguza madzi anthu akalowamo amapeza bwino. Ndiye chifukwa tikuona kuti gulu loseli la anthu amavuto amenewa aunjikana pamenepo. Zili ngati kuti mwina amene tili masiku ano mwina ali pa chipatala. Kungopita chipatala upeza kuti mwina akudandala nthupi mutu kachani mwazo anthu adikira kuti apeze thandizo. Ndiye anthu asamadikirira pamenepa kudikirira kuti apeze thandizo. Ndiye nthawi zina verse 4 inachotsedwa anthu ena amakhulupirira kuti munthu anawonjezerapo. Ndiye chifukwa nthawi zina tikaona Baibulo lathu lachichewa verse imene mulibe. Komanso Baibulo ina English verse imene mulibe. Komabe pamapezeka vuto limodzi limene munthu akamakhulupirira kuti verse inangonjezedwapo ngakhale inachotsedwa. Koma sindimakhulupirira inangochotsedwa chifukwa choti munthu anangonjezerayi. Kapena kuti verse 4 ndiyofunikira chifukwa kuti munthu anangonjezera kapena ndiyosafunikira ayi. Koma verse iyi ndiyofunikira ndipo ndiyochokeradi kwa Mulungu zimene zimachitika pa. Ngakhale m'Baibulo mwathu nthawi zina mulibe. Koma pali chifukwa ichi chimene ndikuwuzeni tikamaona verse yake 7. Pa verse 5 akunena kuti nkhani ikupitira kuti anthu abwera amene paja akudikira kuti ngelo azunguze madzi pa verse 4. Verse 5 akunena kuti koma panali munthu winapo ali nkudwala kwake zaka 30 nkudza zisanu ndi zitatu. Pa anthu amene ali paja amadikirira aja, Yohane akuti panali munthu wina amene anadwala kwa zaka 38. Ambiri ife timadwala malungo, koma nthawi zambiri mwina malungo ngati wadwala nthawi yayitali mwina matha kukhala wiki. Koma mwina umatha kukhala kudwala kwambiri kogona pansi mwina masiku 2, 3, koma mwina kumakhoto sukubvabe bwino koma ukuyenda kupanga zinthu zina. Koma munthu uyu anali wadwala zaka 38. Tangomuganizirani. Ena fe tili ndi abale athu azathu amene adwala mchipatala mwina akhala zaka 2, 3, 4, 5. Koma munthu uyu
anali wadwala zaka 38. Tangomuganizirani abale ake anafika potani, amamuona bwanji? Mwinanso nkutheka timaona anthu ena zawo abale awo akadwala nthawi itali mwina apeza kuti awanyanyala basi, koma uyu anali wavutika ndithu zaka 38. Ndiye kuti Yesu ali pamenepo, pali anthu ambiri amene adwala zonsezo. Nthawi zina munthu wina amafunsa kuti fake nchani Yohane anachita kutchula zaka 38 anachita kutchula zaka zonsezi. Pali kufunika kwambiri chifukwa kalelo akadziwa kuti munthu adwala nthawi yaitali chonchi kapena wakumana mafuta nthawi yoti ndi akapeza kuti apeza bwino, ndi akavuti atane odwala zaka 38 koma wachira, anapita koma izi nzonani, koma anati anadwala mmamawa kena koma dzulo wachira, anthu amakayikira. Koma pafuna wapatsa thuzi kuti hayi munthu mukamuona atachira mudziwa kuti anali zaka 38 ali nkudwala. Sizinayi zoti wangodwala mmawa madzulo wachiza kumata basi amene wachira. Panapo padutsa zaka zambiri. Nkuthenga asana kuti wayesera, wapita mzipatala umu, wapita uku. Koma zavuta. Ndakubwera apa pa thamando pamene verse 4 ikunoti ngelo amazunguza anthu amachira ndithu. Pa verse 6 Yesu pakuona ameneyi ali kugona ndipo anadziwa kuti anatero nthawi yayikulu pamenepo, ananena naye, ufuna uchititsidwa kodi? Yesu anamuona munthu amene wagona kuti Yesu anati akumfunsa munthu uja, ufuna uchititsidwa kodi? Kodi munakakhala inu akufunsani kuti mufuna uchititsidwa munakati chani? Komanso mukati muone kuti munthu chambweretsa apa ndi chani? Chambweretsa nchimechi pa verse 4. Komanso chimene chabweretsa anthu onse pa verse 3. Odwala, olumala, opuwala amafuna kuthandizidwa ndithu. Ndiye Yesu amafunsa funso ili nkutheka chifukwa choti munthu chimene wabwerera nchonena kuti adi akhulupirira ngelo kuti azunguze madzi. Ndiye Yesu akumfunsa funso limeneli nkutheka kuti mwina munthu yamaona kuti ndabwerera pano ngelo osatinso munthu wina ayi. Maganizo make mnali zimenezo. Wandibweretsa pano ndi ngelo. Ndiye nchifukwa Yesu akumfunsa kuti ufuna uchititsidwa. Kukhala munthu wina anakanena kuti cha ndifuna uchititsidwa. Kapena anakanena kuti chani ndifuna uchititsidwa koma ndichirawo ndikapolowa m'madzi omwe. Kapena inu koma simungandichiritse, kapena inu simungandifunse funso limenelo. Koma Yesu anamufunsa munthu ameneyo. Pa verse 7 akunena kuti wodwalayo anayankha, Ambuye, ndilibe wondivika ine nthamando paliponse madzi avundulidwa, koma mmene ndili nkudza ine wina atsika ndisanatsike ine. Ndiye munthu ananena kuti Ambuye, ineyo ndione kuti ndifuna uchititsidwa. Munthu sanayankhule kuti ndifuna uchititsidwayi, koma munthu anayankhula maonena kuti Ambuye, ndilibe wondivika ine nthamando. Ayankhula mawu ameneyo ifake nchani kuti palibe wondivika nthamando? Ndifake nanena kuti verse 4 ngakhale anthu amakhulupirira ndi yosafunikira m'Baibulo inachotsedwa kapena munthu anangonjezeramo. Ndiyofunika ifa cha verse 7, pa verse 7 kunena kuti palibe wondivika nthamando. Ndiye kuti munthu sangamvetsetse verse 7 ngati verse 4 ija palibe fadzi futo kudavika nakuti. Pa verse 4 kunena kuti ngelo amabwera amavundula madzi, akavundula munthu akalowamo amachira. Ndiye chifake munthu pa verse 7 akunena kuti palibe wondivika nthamando. Ndiye yeye maganizo mwake sakukhulupirira kuti Yesu akhoza kumuchiza, koma yeye maganizo wake ufuna munthu atamunyamula akamuyike mu madzi. Ndipo muza Yesu kuti ine ndifuna uchititsidwa koma palibe wondivika. Ndiye zili ngati kuti popeza palibe wondivika ine kuchititsidwa ndiye palibetu. Ine ndifuna uchititsidwa koma wondivika pacha palibe otangandivike madzi mucha. Ndiye tikuona kuti verse 4 ndi verse 7 ikulumikizana ndithu. Popanda verse 4 nthawi zina munthu verse 7 sangayimvetse. Ndiye munthu sangane kuti verse 4 iyi munthu anangoyikapo koma verse 7 anangoyikapo, verse 7 yochoka kwa Mulungu. Pamene verse 7 ndi verse 4 zolumikizana. Atayankhula zimenezi pa verse 8, Yesu ananena naye, tauka, yalula mphasa yako nuyende. Atayankhula zimenezi Yesu anati, tadzuka, yalula mphasa yako uyende. Kodi muona ngati munthu amene amayembekezera zimenezi ayi. Munthu amene amayembekezera kuti Yesu anena kuti bwera ndikunyamule.
koma yesa kuti sindikunyamula twini ndingokuza kuti imirira nyamula mphasa yako kadzipita usadikire so kuti munthu akunyamula kulowetsa umu wachira iweyo ndizimene Yesu akunena. Ndiye kuti tikupeza kunena kuti munthu ameneyi akuzi kalera kati yalula mphasa ndithu kamba zaunene kuti imeneyo kuti mphasa ndithu masoro kuti munthu otadwala amayala umadikirira sina anthu amadikirira kuti kodi ngero avundula liti saudzona avundula liti ndamakhanga kuti tsopano pogona pawo pokhala pawo pamenepo ndio bakhalufusana ovundula hayi sana vundule mwina mawa zili bwanji kumeneko kuno kulisana vundule ndipakiti amakhala pompo basi mphasa yawo chete kudikirira kuti ngero avundule anthu athe kuchira. Ndiyeno tikaona pa vesi yake ya 9 ndipo pomwepo munthu anachira naye alula mphasa yake nayenda koma tsiku lomwelo linali la Sabata. Akuti nthawi imene Yesu anangoyankhula zimenezo munthu wodwala zaka 38 uja anapeza bwino, ananyamula mphasa yake kumapita. Vesi 9 ndipo pomwepo munthu anachira naye alula mphasa yake nayenda koma tsiku linali la Sabata. Pa vesi 9 tikuonaponso nthu ina chonena kuti zozizwitsa za Yesu zimachitika nthawi yomweyo sizinenso zodikirira kuti mawa chani kungomuza kuti yalula mphasa kanyamuka munthu amanyamuka. Vesi 10 tsopano chifukwa chake Ayuda ananena kwa ochiritsidwayo ndi Sabata ndipo tsiku loledwa kwa iwe kuyalula mphasa yako. Ndi Ayuda ananena kuti zatheka bwanji kuti iwe yalule mphasa suzoti ndi Sabata lero suyenera kuyalula mphasa wayalula bwanji mphasa. Ndi chimene Ayuda akumufunsa munthuyo. Sono ndizo amuna kakhala inu rumwa dala zaka 38 ndi mwachira ndi munthu azikuti koma lero tsiku la Sabata uchira chifukwa chake nchani. Koma Ayuda amafunsa befunso limenelo. Pa vesi yake ya 11 koma iye anayankha iwo iye amene anandichiritsa yemweyo anati kwa ine yalula mphasa yako nuyenda. Ndiye uja kunena kuti suti ndayalula mphasa iyi ndekhayi koma munthu wina wandiuza kuti yalula mphasa yako yenda. Ndakunena kuti musaloze chimene afuna kutandaza chero musaloze chala ine sinadzipangitse ndekha koma munthu wina ndamene anandiuza kuti ndiyalule mphasa. Ndete munthu yafuna kunena kuti ine sinolakwa rayi koma ndinangouzidwa ndine ndinatsatira. Ngati mundipeza olakwa ine mudziwe kuti ayi sinali maganizo anga sikunali kufuna kwanga koma ndinangouzidwa. Ndete ochiritsidwa yafuna kuloza za la Yesu kuti pali munthu wina tu amene wandiuza kuti zitero sinayalule mphasa ndekha kapena ifa chakufuna kwanga. Verse 12 atanena zinthu zinachitika njani anafunsa munthuyo ndani wanena ndiwe yalula mphasa yako nuyende. Ndakumfunsa kuti ndani amene anakuza kuti yalule mphasa ndiwe kuti uyende. Munthu wachizidwa simanatenge nthawi koma aone kuti awalamula. Anakuuza iwe ndi ndani kuti uyalule mphasa ndipo uyende pamene lero ndi tsiku la Sabata. Ayuda atu Sabata anayimvetsetsa koma sanayimvetsetse bwino. Amaona ngati kuti panebe ntchito ya chifundo amaona ngati kunali kolakwika olopulumutsa moyo. Zimene anavutika nazo Ayuda zimenezo. Ndi pamene Yesu akuti ayi chofunika ndi chani ndi chifundo osati nsembe. Ndi palibe kupulumutsa palibe tsiku lotunga sankhe lopulumutse moyo wa munthu kuthupi kapena moyo wa munthu kuzimu. Koma Ayuda akuti zalakwika pa verse 13 koma ochiritsidwa sanadziwe kuti anali ndani pakuti Yesu anachoka kachetechete popeza panali anthu aunyinji malo. Koma ochiritsidwa uja sopana kuti sanadziwe kuti anamuza kuti ayalule mphasa ndani. Sindidziwa kuti koma munthu amene anapanga chinthu choyenerera koma ndikhoza kuti mwina sanapange chinthu choyenerera chifukwa tangoganizani kuti munthu adala zaka 38 munthu wina kwamuchiza ndi koma asamudziwe. Zili ngati munthu wakhala masiku 4 or 5 osadya ndi munthu wakubwetsera chakudya ndakufunsa kuti ndani kuti kaya inde zikhozotheka ukhozotero koma munthu ukhozokhabe nchidwi kuti mmene ndazunzikira munthu wachokera kuti ndi ndani kuti andipatse chakudya.
Ndiye munthu yakunena kuti sindidziwa kuti kodi amene ananena zimenezi ndi ndani, koma ine ndangolandira mawu kuti nyamula mphasa pita. Verse 14. Zitapita izi Yesu anampeza mkachisi nati kwa iye, taona wachiritsidwa, usachimwenso, kuti chingakugwere choyipa choposa. Atachizidwa munthu sanamudziwe, koma Yesu anabwera nkunoti, taona iwe wachiritsidwa, usachitenso choyipa choposa. Apa ndikuti tsopano munthu uja anamudziwa kuti anali ndani amene anamuchiza. Verse 15. Munthuyo anachoka nawuza Ayuda kuti ndiye Yesu amene anandichiritsa. Ndati munthu uja ananyamuka kupita nokawuza Ayuda kuti paja munandifunsa kuti anakuchinyuza kuti unyamule mphasa ndani, ndiye musaloze zala ine, ndamupeza. Munthu uja ndi Yesu. Yesu ndamene anandichiza, ndamene anandiuza kuti ndinyamule mphasa, ndiye musadabwe. Ndizimene munthu uja akunena. Pa vesi yake ya 14 timapezabe kuti zitapita izi Yesu anampeza mkachisi nati kwa iye, taona wachiritsidwa, usachimwenso. Anamuwuza usachimwenso, kuti chingakugwere choyipa choposa. Nthawi zina anthu ena amakhala ndi maganizo onena kuti ndaona kuti tibwererebe wambuyo chifukwa chimenecho njofuna kuti chimvetsetse. Nthawi zina anthu ena amakhala maganizo onena kuti zimene anayankhula pa Yesu zotanthauza kuti munthu uyu kuchimwa kwake kumene unampangitsa kuti adwale zaka 38. Chifukwa Yesu anena kuti usachimwenso chifukwa choyipa chingakugwere kuposa choyipa choposa. Ngati kudwala kwa zaka 38 kunabwera funa anachita zinthu zake zoyipa, ndiye Yesu akumuwuza kuti popeza wachita usachite choyipa. Inde zona nthawi zina anthu ena akamapeza mavuto chifukwa cha khalidwe lawo. Nthawi zina anthu ena amathokoza kuti musiye umomowa, mukapeza umomowa mufa ronani mudwala chifukwa cha ichi, ndiye munthu osasiya. Ndiye akudzibweretserabe mavuto chifukwa cha zoyipa zake zimene akuchita. Nthawi zina alipo anthu ena amene amatopeza mavuto chifukwa cha khalidwe lawo. Ngakhale Yesu anayankhula izi sinthu zoti Yesu amafuna kutanthauza zimene zoti anadwala chifukwa kuti analu oti anachita machimo nthawi nake chifukwa anadwala zaka 38, sinthu zoti anayankhula zimene zifukwa yani. Komabe nkhani yakulu iponena kuti nthawi zina pali zinthu zina khalidwe lathu lina limene limatibweretsera mavuto ndithu. Tiphunzirepo pali khalidwe lathu lina limene limatibweretsera mavuto. Verse 16 inamalizika nkunena kuti ndipo chifukwa cha ichi Ayuda analondalonda Yesu popeza anachita izo tsiku la Sabata. Chifukwa cha ichi Ayuda sanamwe madzi, anayamba muzondazonda Yesu. Chifukwa nchani? Yesu achita izi pa tsiku la Sabata. Monga mmene timayamba muja timafotokoza kale kuti nthawi zina Yesu akaita zinthu izi anthu ena samamwa madzi, samapeza bwino, samasangalala naye, amafuna nditumpana Yesu atampezesa mavuto. Yesu anapeza mavuto osati wachita zinthu yoyipa, koma Ayuda analondalondabe chifukwa kuti wachita tsiku la Sabata. Akuyiwala kuti kupulumutsa moyo kulibe ya tsiku. Pali maphunziro otani amene inunso ndine tingaphunzirepo. Taona zimene Yesu wachita, koma phunziro loyamba imene tingaphunzirepo ndi ichi. Nthawi zina umatha kukhala pa mavuto ndipo munthu nzako okuthandiza kusowa. Uyu amene anachitidwa atadwala zaka 38 anapita pa thamando, koma kuti amunyamula muyike madzi analibe. Ali pa mavuto, koma nthawi zina munthu nzako okuthandiza kusowa. Inunso nthawi zina mudzakhala pa mavuto pamene munthu nzanu akusowa. Nthawi zina amatha kusowa chifukwa mwina sakudziwa kuti muli pa mavuto. Nthawi zina amatha kusowa kuti akudziwa muli pa mavuto koma alibe choti angakuthandizirireni. Nthawi zina zimachitika. Nthawi zina anthu ena amatha kukuthandiza kungosankha kuti asakuthandize basi. Koma munthu uyu akutiphunzitsa nditu nthawi zina umatha kukhala pa mavuto, otolo munthu nzako nthawi zina usakuthandiza pa zifukwa zitatu tanena zija. Chifukwa kuti sakudziwa, chifukwa alibe choti angakuthandizireni, kapena wasankha kusakuthandizani. Ndiye munthu uyu analibe munthu omunyamula. Phunziro lachiwiri imene tingaphunzirepo ndili, munthu akhoza kulephera koma Mulungu sangalephere. Ngakhale panalibe anthu amene anakati omuthandiza omunyamula mponya mu madzi muja, koma Yesu anabwera ngati Mulungu. Yesu sananene kuti ndikunyamula kuponya madzi, mwatayi kunyamula mphasa yako kadzipita.
Pali mavuto ena amene nthawi zina munthu zatha kuzosowa ndithu. Koma tisaiwale Mulungu alipo, Mulungu sangalephere, adzatithandiza. Ndete tikumbukireni nsoni pamenepo. Phunziro lachitatu ndilonena kuti anthu ambiri amafuna kukhalira anzawo, anthu ambiri amafuna kukankhira anzawo mavuto, bola iwo zawo zikhale bwino. Pala anthu ena amangofuna kukankhira zawo mavuto bola zawo zili bwino. Basi tinazoona munthu atachizidwa, atayalwa mphasa yake pa Sabata, atamfunsa kuti zakhala bwanji, ati si ine, koma kuti munthu wina wake uko, Yesu ndamene anandiuza musaloze chala ine. Koma mungati muone chinampangitsa kuti Yesu, ngati Ayuda amene amaganiza kuti Yesu anaphwanya Sabata, chinampangitsa kuti aphwanye Sabata njani? Kuti vuto nali ndi Yesu ayi, vuto nali ndi uyo ochizidwa, koma ochizidwa kuti vuto sine koma vuto ndi uyo. Ndipo pala anthu ena nthawi zina ndithu kuti amafuna kuti akankhira zawo mavuto. Phunziro la namba 4, pala anthu ena samudziwa Mulungu. Munthu uyu sanamudziwe Yesu, komabe tithokoze chifukwa patapita nthawi atakumana ndi Yesu anamudziwa. Pala anthu ambiri kumudziwa Mulungu sikungodziwa kuti Mulungu alipo, koma kumudziwa Mulungu ndi kuchita chifuniro chake. Kodi inu mumamudziwa Mulungu? Amapatsani moyo ndani? Chakudya ndi ndani? Mudzidziwa kuti alipo ndi Mulungu. Sikungodziwa kuti Mulungu basi, koma kuchita chifuniro chake. Ndipo pala anthu ena amene Mulungu samudziwa ndithu. Samudziwa kuti Mulungu amafuna chani, Mulungu safuna chani. Iwo amangona ngati basi zimene achitazo basi ndi zoyenera zimene Mulungu amafuna. Ayi. Phunziro lathu la namba 5. Anthu ena amafuna ndithu kupeza zifukwa pa zinthu zabwino. Ayuda, Yesu atachiza, anati tamoneni, wakuuza ulere mphesa ndani, sadziwa kuti tsiku la Sabata zokamba zambiri. Kodi Yesu samadziwa kuti tsiku la Sabata? Amadziwa, koma Ayuda ndi amene samamvetsetsa kuti Sabata imene ogwira ntchito motani. Anthu ena adzapezeka ndithu lotachita zinthu zabwino zotani, akupeza vuto. Phunziro lathu la namba 6. Anthu ena malomo oyamika amabweretsa mavuto. Tikuziona pa vesi yake 16, Ayuda anayesetsa kusaka njira kumulondalonda Yesu. Inunso ndi ine tiyendepuzire pa chozizwitsa chimene Yesu anachita pa Yohane chapter 5. Anachiza munthu atadwala zaka 38, koma sizinathe bwino kwa ena. Komabe pali maphunziro ambiri. Ndikupita maphunzirapo pakuona pa zozizwitsa zimene Yesu anachita pa Yohane chapter 5. Tiyeni tikamaona zozizwitsa chimenechi tisangoona ngati Yesu achiza munthu, koma pali maphunziro amene inu ndi ine amafuna tiphunzirepo. Tikumbukire program imene mnali ndine Balwano Vinjero Gondwe. Tikumbukire program imene amatipatsira ndali Longwe School Biblical Studies kulongo kumitundu. Mwina ndinu, mwina ndi azanu, ndi mwana wanu afuna kudzaphunzira ku school imene kwa zaka ziwiri. Kuyambira January chaka cha 2025 adziwitseni za uthenga umenewu kuti tayamba kulemba anthu amene angafuna kudzaphunzira kwa zaka ziwiri. Namba imene ingagwiritsa ntchito pokhudza program imene kapena kufuna kudzaphunzira school imene ndi 0822 766 kufikiranso nthawi ina. Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona